Үтүө күн буолуохтун күндү көрөөччүлэр! Дьэ эрэ бүгүн биһиги Эһэй Бэккэ диэн билэр киһигитин көрсөбүт. Ол курдук кини урукку кэмҥэ Байанай диэн хаамай дьоттон дьон көрөр-истэр биэритигэр үлэлээбитэ, ону ыыппыта. Кинини Бэккэ диэн билэҕит. Оттон билигин кини дьэ туспа эмиэ дьарык оҥостон эмчит буола сылдьар. Ол курдук дьону массажтаан элбэх киһини атаҕар туруорбут киһи буолар. Кини аата Иннокентий Артамонов Сэргэдэй диэн. Онон билэр киһигитин кытта бүгүн кэпсэтэбит. Дорообо, Геся! Аа, дорооболорум. Хайа, олох хэрэккэ бөҕөтө. Ээ, дьэ бу манна кэлэн дьиэбиттэн чугас буолан хэрэккэлибин. Бу куорат саалтата наһаа үчүгэй. Маннык набережнайдарга Дьарыктанар иһин оҥорбута олус үчүгэй. Киһи барыта дьарыктанар. Сарсыардатын эрдэ олох элбэх киһи буолар манна. Бүгүн хойутаан кэлэммин киһи аҕыйах. Эт-хаан чэпчигирдэ сылдьаан дии. Онно кытта дьарыктанар үчүгэй. Киһи киэһээҥҥэ диэри чэбдик сылдьар. Уонна үлэлээх иһин киһи туох буолла? Наар биир дьиэ иһигэр сылдьарга, тыынарга эмиэ халгын тиийбэт буолар бу киэһээнэн. Вот Ото көрөөччүлэрбит өтөрбүттэр буолуо эйигин байанай биэригэтте ханна бардайын диэн элбэх киһи токуйдуур да ыйытар да буолуохтаах. Ыйытааччылар. Онтон эн кэлин бу дьэ ото урутуруккуттан бу дигинэн үөрэммит идэҕин хаҥаттан хөргүтэн өссө бии үөрэнэн билигин дьэ дьону илбийэн эмтиигин дьон тукун туһунан дьэ хадда хаҕалаабыккыный туох ханааттан манныкка кэллин диэххэ буолла. Оттон мин идэм олус элбэх дьигинэн. Онтон туохха бастаан үөрэхпин бүтэрэн баран Министерство спорта үлэлээбитим. Онно чуолаан бу Саха сирин сборнай хамаандата тустууктары кытта спецкорреспондент быһыытынан онно күүскэ үлэлээбитим уонна боксердар, кикбоксердар оччолорго кикбокса хаҥа таххыбыта. Инньэнэн популярнай үрдээтэ, мас тардыһыыта хаҥа таххыбыта. Ити спорттары күрэхтэһиилэрин сырдатар корреспондент быһыытынан сылдьыбытым. Ол онно сылдьан эрэн бу эдэр буоллаҕым дии, оччолорго бу сүүрбэ түөртээх, биэстээх уол буоллаҕым дии. Онно тустууктары кытта киирэн залга үчүгэй баатык паары суох буоллаҕына биир эмэ уолга паары буолан дьарыктанан, доҕордоһон кэбиһэр буоллаҕым дии. Уонна боксердарга киирэҥҥин эмиэ лаапа тутаҕын, лаапа охсоҕун, кикбоксердарга киирэн эмиэ дьарыктанан ылаҕын. Уолаттары кытта барыларын кытта эмиэ табаарыстаһан. Ол сырыттахпына ким бу сборная команда тустууга сборная Саха сирин сборная командатын старшай тренерэ оччолорго 93 сылтан Валерий Петрович Кермясов үлэлээбитэ. Кини бу миин таба көрөн бу соҕуруу күрэхтэһиигэ бардахпытына трамва таҕыстаҕына массажистка киһи наада буолсу диэн по пути эн хата массажка үөрэн диэн санаатын эппитэ. Ону өйбөр ыламмын уоннаттан баҕар табылыннаҕына пол устаапка көрүөхпүт игин диэн итинник интириэһиргэппитэ. Онно олоҕураммын манна оччолорго массажка кими да үөрэтэр школа гин олох суох этэ. Онно сылдьан Саха да хаһыакка этэ быһыылаах. Кырачаан муннукка биллэрии баар этэ. Бу ЯГУ-га пединститукка массажистары үөрэтэбит диэн биллэрии таххыбыта. Онно тиийбитим. Ол онно тиийбиппэр үксэ медиктэр этэ. Ким эрэ медсестра, ким эрэ мединститукка үөрэнэ сылдьар хаһыс эрэ курс барыта маҥан халааттаах дьону кытта киирэммин үөрэммитинэн барбытым. Онно бу Винокуров диэн олус үчүгэй преподаватель киһи түбэспитэ. Күнүһүн теоретически үөрэтэр этэ пединститукка. Онтон эбиэттэн киэһэ, түөртэн киэһэ нейрохирургияҕа ыарахан ыарыһахтарга дьон барыбытын биирдии-биирдии туруортаан кэлэр ыарыһахтар ананды. Ол оннук сүрдээх туохтук үөрэппитэ ис сүрэҕиттэн. Уонна бэйэтэ оттон улахан массажист киһитэ, идэлээх киһитэ. Инньэнэн ол онно уһуйуллубуппуттан сүрдээҕин бэйэбин оттон сөптөөх үчүгэй учууталга түбэстим диэммин үөрэбин. Кини туох баар билиитин барытын биэрбитэ. Лечебный массаж с элементом мануальной терапии диэн корочканы биэрбитэ барыбытыгар. Онно олох үчүгэйдик хайаабыта, уһуйбута. Уонна кэлин да көрүстэҕинэ мен холобура бу тустууктары кытта, спортсменнары кытта үлэлиир буоллаҕым. Диннэ инньэ кинилэргэ туһаайан дьэ сөптөөх ньымалары, сөптөөх албастары уһуйан үөрэтэн барбыта. Көрүстэҕин аайы куруук кэпсэтэр этэ хайдах үлэлииһийдэҕин, хайдаххыный, туоххунуй диэн. Ити курдук үчүгэй уһуйааччы түбэспитим. Ол аата үөрэхтээх массажист буолла инни? Ааттан оннук буолла, дипломнаах буоллам, дипломированный. Ол, ол эрэ буолбатах, киһи олоҕун тухары үөрэнэр буолла дии. Бу билигин даҕаны уһуйулла, үөрэнэ сылдьабын үчүгэй курстарга, үчүгэй үөрэтэр маастардарга түбэстэхпинэ уһуйуллан, онно сыстан үөрэнэн иһэбин. Оннук. Киһини билии хаһан даҕаны мэһэйдээбэт. Оннук ба? Ити курдук. Оннуттан бу күн бүгүн пенсия таххан бараммын телевидениеттан бэйэм баҕа өттүбүнэн барбытым. Ол баран бараммын оттон бу хассыҥҥы күнүм хайдах буоларый диэммин мин ити эрдэттэн былааннанар этим. Холобур, киһи кэнники үлэни кыайбат буоллаҕына дуу эбэтэр бу олох хаамыыта уларыйыытын кэмигэр ким буолабын диэн эбэтэр мин хайдах буолабын диэн оҕолорбун дьиэ кэргэммин хайдах иитэбин диэн син биир санаа охсуллар буоллаҕа дии. Ол кэмҥэ ити 94 сылтан ыла итинник кыра-кыратык бэйэбин бу суолга киллэрэн испит эбит олоҕум буола. Оннуттан сүрдээҕин махтанабын оччолорго ити зал барбы 94 сыллаахха Клавдия Ильинична Максимова Сайыына Николай Инкентьевич Слепцовтуун сылыктыын кэлбиттэрэ. Бу тустууктары көрөөрү-истээри тустууктары бу туохха үчүгэй туохха эмиэ эйгэҕэ уһуйаары көрөөрү диэбит курдук дии. Ол онно тустууктар туохха сылдьаллар этэ сборга оҕуру. Онон биһигини профсоюзтар Татьяна Афанасьевна Корнилова диэн сүрдээх ытыктанар киһибит олох дьон ахсаанын толороҥҥут таххаҥҥыт сылдьын бу манна диэн төрдүө дуу бэһиэ дуу буоламмыт оччолорго ол сайына курсуга таххыбыппыт. Дьэ бу Клавдия Ильинична Максимова элбэх киһи суолун аста. Билигин холобур бу эмтии-томтуу дьарыктана сылдьар дьоннор кини оскуолатын ааспыт дьоннор бааллар элбэх киһи. Ону билэбин. Уонна бу мин киниэхэ үс кэрдиискэ сырыт диэн эппитин икки эрэ кэрдиискэ сылдьыбытым оччолорго. Ити олус кырыымчык кэм этэ. 96 сыллаахха үлэлээн баран хамнаскын сылы быһа ылбат кэмнэрин этэ. Инньэ гынан ол кэмҥэ түбэһэммин кыайан бу төлөспөт буоламмын ол үһүс кэрдиистэн кыайан барбатаҕым. Аха. Бэйэм кэргэним кыра оҕолоругар олорор, бэйэм соҕотох үлэһиппин. Туох буолар спортивнай үлэһит хамнаһа оччолорго да билигин даҕаны өйдөнөр. Оннук. Онтон ити салгыы баран испитэ Николай Инкентьевич Слепцов сылык кини бу Саха сиригэр бастакынан биоэнергетик бу дьиэни-уоту ыраастыыр, дьону ыраастыыр аһаҕас сирдэри көрөн бэйэтэ айылҕатынан көмөлөһөн бу сирдэри хабар, дьону үчүгэй суолга киллэрэр, аартыктан арыйар соҕотох специалистэн этиэхпин баҕарабын. Кинини кытта бу эмиэ олоҕум көрүһүннэрбитэ сүрдээх дьикти. Кини оччолортон дьити көрсүөхпүтүттэн 94 сылтан ыла 31 сыл аастаҕа дии. Ол тухары доҕордоһон, бэйэтин билиитин бу миэхэ сыһыаран, бу эрдэттэн олох миигин онно салайан барбыт эбит. Бэйэм да билбэппинэн. Ол курдук сүүрбэччэ сыллаата хомус бэлэхтээбитэ. Мен хомуһу билин да үчүгүйдүк туттубаппын. Холобур, ону тоҕо биэрбитин да өйдөөбөт этим оччолорго. Ону бу туохтурга үлэлииргэ тутун үлэлииригэр тутуннун диэн биэрбит эбит. Анаан анаан-минээн бу ууска баран оҥотторон. Нам ууһа Готовцев Иннокентий Никитичтэн сүрдээх эмиэ ытыктанар улахан уус киһи, тимир ууһа бу киһиэхэ анаан-минээн баран оҥотторбут. Бу хомус эмиэ ураты хомус, бэйэтэ суоллаах-иистээх, айдарыылаах киһи биэрбитэ эмиэ үлэтэ эмиэ ол курдук. Оннук. Ити курдук оннуттан бу чараас эйгэҕэ сыыйа сыстан барбытым, ол курдук ити сайыннаттан саҕалаан. Оннуттан көннөрү киһиэхэ итинниги инник дьону көрсүбэттэр быһыылаах диэн санаа киирэр. Дьэ оттон хэрээккэлии кэллэххинэ сүрүннээн ханнык эрчиллиилэри оҥороҕунуй уонна оттон туоххун ууннараҕын, ханнык иҥиирдэргин иҥин ууннараҕын баһаалыста көрдөрүөххэ, көрөөччүлэргэ. Оттон туох диэн базовай буоллаҕа дии. Хас биирдии киһи сарсыарда уһугуннаҕына бу тоноҕоһун уһугуннарара ордук диэн саныыбын. Бастаан бу илиини атаҕы көннөрү уһугуннаран баран, көннөрү ордук уһугуннаран баран бу тоноҕоско киириллэр. Тоноҕос киһиэхэ хаамай сүрүн туох баар орган барыта спинной мозгаттан ньиэрбэтэ таххар буоллаҕа дии. Инньэ гынан бу тоноҕоһу олох хамсатыахха наада. Хас биирдии сүһүөҕүн. Оннук. Уонна оттон бу илиини атаҕы бу плечевой сүһүөхтэри олох хамсатыахха наада. Тоҕо диэтэргин бу киһиэхэ күнү булаһын сылайыыны биэрэр. Наар биир балаһыанньаттан. Холо ким эрэ ыарахан үлэҕэ сылдьар, ким эрэ наар биир балаһыанньаҕа буҕаалтырдар холо олороллор дии. Итиннэ олох бу ханныны бу плечевой быччыннары көннөрү даҕаны хамсатар ордук. Уоннаттан бу седалищнай ньиэрбэнэн наһаа элбэх киһи тымныйан кэлэр. Бу дьоннорго бу маннык упражнение олус үчүгэй. Бу маннык. Бу бу балар буоллаҕына бу киһи седалищнай ньиэрбэтин ууннараллар, быччыннаргын холкутаталлар, ылайбыт быччыны. Бу олус наадалаах. Ол курдук холобур туох буоллаҕа диэн. Хас биирдии киһи бэйэтин туругун бурдук сарсыарда көннөрүнэр эбэтэр хайаан да сарсыарда буолбатар иллэҥ кэмигэр маннык хамсанар-имсэнэр киһи ити шейный остеохондроз, грудной остеохондроз ылларбат. Хамсана сылдьар буоллаҕа дии холобур. Миэхэ холобур биир да спортсмен бу шейный остеохондроз хам тутта диэн кэлбэт. Тоҕо диэтэрин кинилэр куруук зарядкалыы сылдьаллар буоллаҕа дии. Ити курдук. Онон хайаан даҕаны һэрэккэни оҥорбуттар. Һэрэккэни иллэҥ кэмҥэ хайаан да бу сарсыарда диэн буолбатах. Хайа баҕарар кэмҥэ холкутайдын һэрэккэлээн кыратык 15 мүнүүтэ хамсаннахха сөп. Онтон элбэҕи эрэйбэт буоллаҕа дии. Онно хааныҥ эргиирэ эмиэ. Аа, кровообращение хаан эргиирэ олох тута таххар бу тоноҕоһун хамсаата даҕаны вот. Бу бу упражнениялары куруук киһи оҥорор буолла сөп буолар. Онтон ордук наһаа бу физическэй туох. Уонна ууннарыы диэбит курдук да. То само, само собой растяжка барар буолла дии. Холобурдук туран эрэн спокойно. Инньэр кэнниэр бу седалищный нервэ мөлтөөбүт киһитигэр олох наадалаах. Холо дьон бу трактористар, хоппордар наар биир сиргэ олороллор, буҕаалтырдар биир сиргэ ыбылы баттанан баран ыбылы ньиэрбэлэрин ыбылы баттаан олороллор быччыннарын дии. Ити дьоннорго наһаа наадалаах хамсаныылар бу. Бу маннык. Ойон туран олоппосторуттан тайынан маан бурдук оҥордохторуна өһөлөх чэбдигирии бары. Дьөрө күндү көрөөччүлэр, оттон билигин буоллаҕына Иннокентий дьиэтигэр барабыт, онно оттон кини өссө хаттар дьону илбиэрин иһин барытын көрдөрүөҕэ. Онон кини уоссайынан дэгиттэр киһи бу массаж эрэ буолбакка, телевидение эрэ буолбакка, өссө табаарканан эмиэ дьарыктанар, массыынатын бэйэтэ оҥостор диэбит курдук. Онон оттон Ону көрө-истэ билигин кини алаһа дьиэтигэр барабыт. Дьөрү күндү көрөөччүлэр, биһиги буоллаҕына Иннокентий тэлгэһэтигэр манна гарааһын үрдүгэр дьоҕус хос оҥостубут. Дьон оттон манна кэлэннэр дьон-сэргэ массажтанан, эмтэнэн, ыраастанан бараллар. Ол курдук дьэ бастаан кэлбит киһинээн ыраастыгын дии. Оттон кэлбит киһи оттон телефонунан эрдэ истэн кэлэр буоллаҕа дии. Ол иһин онно бэлэм буолар. Уонна ол ыраастанан баҕалаах дьоннор кэлэллэр буоллаҕа дии. Кими да күүһүлээбэппин. Бэйэлэрин баҕа өттүлэринэн буолар. Уонна оттон ити мааҕын эппитим курдук бу Сылык Николай Кентьевич уһуйуутунан саҕалаан мин кэлбит киһини бу бастаан көрөн-истэн, ыраастаан диагноз оҥорон бараммын дьэ биирдэ кушеткаҕа үлэлиибин. Ол иннинэ урут холобур көннөрү бу бэйэм чугас дьоннорбун көрөр буоламмын ол ыраастааһын оҥорбот этим. Коллегаларбын, бу билэр чугас дьоммун, аймахтарбын оҥорорбор буолла. Онтон билигин киэн эйгэҕэ үлэлииргэ итиннэ арас буолар. Онньонон киһи итиннэ бэйэтэ да оҕустарыан сөп, эбэтэр була кэлбит киһи ыраастаммакка эрэ ыарыыта төннөн кэлэ туруон сөп. Итиннэ кэпсээн элбэх. Уонна бу дьонноргун, өбүгэлэргин маннык үчүгэй баайдык ууран турар эбиккин дии. Оттон үлэ барыта бу өбүгэни кытта төрүттээх. Инньэ гынан биһиги өбүгэлэрбитин хас биирдии киһи умнуо суохтаахпыт. Бу кинилэр күүстэрэ эйиэхэ күүс биэрэр буоллаа дии. Бу, бу сиргэ өбүгэлэр биһигини иилээн-саҕалаан салайан аҕалаллар. Ол, ол иһин бу барыта өбүгэлэрбитин кытта ситимнээх бу үлэ. Ол иһин холобур бу үлэлиирбэр бастаан бу кинилэри кытта алтыһан, кинилэри кытта кэпсэтэн бараммын биирдэ биирдэ үлэ саҕаланар. Бу курдук. Бу өбүгэ күүһэ диэн киһиэхэ олох муҥура суох. Кинилэр хаһан баҕарар бу үрдүк өбүгэлэр бааллар. Наада буоллаҕына эйиэхэ сүбэлээн-амалаан биэриэхтэрин сөп. Наада буолла араҥаччылаан ылыахтарын сөп. Арыллыы, араҥаччылыы дьаллар буоллаҕа ити. Сөп. Дьэ, оттон күндү көрөөччүлэр билигин буолла оттон Иннокентий кыратык оттон миэхэ миэхэ буллаҕа дии. Массажтаан көрдөрүө, хайдах үлэлиирин көрдөрүө, онон дьэ оттон көрүҥ-истиҥ, уонна оттон туһаҕаскытыгар туһаныҥ диэн ыҥырык баар. Муннун бурулатыллар. Биир киһини тутуннун, ол кэнниттэн дэйбиири ыраастаан буруолатан иһэҕин. Оннук буолар. Максим Михайлович утары. Эргиэмпит. Эргиллибит. Бүттэ. Биир түһүмэх бүттэ. А так буоллаҕына чисто дьон суоҕар биир-бииргэ айылҕанан киирэн үлэлээһин буолар. Ол дьиҥнээх да туох буолар үлэ. Ол онно буоллаҕына ким да оҕолор игин ким да оҕолор оҥоһуллар. Холу икки игин буолан кэлээччилэр сороҕор кэргэнниилэр игин диэбит курдук ол оннуттан бидди-бидди маннык чараас эйгэҕэ үлэлииргэ бидди-бидди көрөбүн. Итинник буолар. Оннуттан араас буолар. Бу ыарыы төрдө тоҕо киһини киһи ыраастыыр диэн ыйытыахпын сөп. Холобур, бу манна маннык этиэххэ наада. Киһи ыарыы биир төрдө бу киттиини кытта ситимнээх. Ол эбэтэр буоллаҕына ордук санаһыы наһаа элбэх буолар, сглаз, зависть, даже порча. Порча диэн улахан кырыыстар баар буолуохтарын сөп дьоннорго. Итинниктэр буоллаҕына бу киһиэхэ элбэх хатаннаҕына. Эбэтэр ыарахан тыллаах күүстээх киһи хаҥаран кэбиспит буолла, ол тыл-өһө бу киһи холоро сылдьар, программа буолан сылдьар. Уонна туолан хаалыан сөп дьоннорго дии. Туолар даҕаны. Инньэ бу маннык түгэҥҥэ бу мэһэйин ыла иликкинэ бу киһи үтүөрэр кыаҕа суох. Тута чэ аҕыйах хонукка үтүөрбүт курдук буолуо, онтон эмиэ төннөн кэлэ турар. Ол ити медицина сыһыаран этэбин. Медцентрга манна кэлэннэр араас клиникаларга көрдөрөн, эмтэнэн бараннар син биир ыарыылара төннөн кэлэ турар. Ол оннук дьоннору быраастар эһи ыарыыгыт хроническай диэн этэллэр. По месту жительства бараҥҥыт эмтэнин диэн. Онтон буллаҕына бу маннык ыраастааһын ол мэһэй мэһэй буоллаа дии. Бу маннык ыраастаан кэбистэххэ ол мэһэйин устан кэбиһэҕин. Итиннэ оттон элбэх случай баар бу мин үлэбэр. Холобур биир эдэр дьахтар бу былырын Мэҥэ Хаҥаласка халтарыйан охтон өртүгүн өлөрбүт. Уонна олох оһон биэрбэккэ эрэй бөҕөтө көрөн манна кыыһы сиэтэн аҕалбыта. Бу дьиэбэр олох нэһиилэ сылдьар этэ. Хас хардыытын арай айкалыы сылдьар. Вот. Ол ону ырастааммын көрбүтүм. Онно сүрдээх ыарахан тыл хатана сылдьар этэ оҕоҕо эдэр дьахтарга. Иннинэн ол онтуотун устубутум. Онтуотун ырастаан бараммын дьэ үлэлээбитим. Үс эрэ күн сылдьыбыт уонна үчүгэй буоллум диэн элэс гынан хаалбыт. Эдэр дьоннор оннуктар холуо кырата үчүгэй буоллулар да элэс гынан хаалар. Ол ата бүтэн бара аалаллар. Онтон биир хотуттан төрүттээх табаһыт дьахтар кэлбитэ. Манна олох кирилиэспин почти дьонноро көтөҕөн таһаарбыттар. Олох хорбоҕунан, ынчык бөтүөх боҕунан таһаарбыттар. Бу дьахтар олох ыалдьыбыта ырааппыт этэ. Буомура аалбыт олох көнө бэйэтэ токуччу тардаан олох дьиҥинэ сааһынан өбүгэр 60-тан хаҥардыы таххыбыт дьахтар буолла дии уонна олох кырдьаҕас баҕа курдук көрүнэммит этэ. Ол ыарыы сиэтэ дии. Ол ону эмиэ хоту олох эдэр сырыттаҕына биир киһи тыыппыт этэ. Тыла хатаммыт этэ хараҕа. Вот ол ону устубутум. Ол туохтук сүрдээх ыараханнык барбыта. Эргиэн киирэ турбут онтон чэһин төлө тутан бэринэн барбыта ол киирэ хоҕо. Ол кэнниттэн кушетка балтараа чаас үлэлээбитим. Ыраастаан бараммын. Онтон кыыһа бэйэтин наадатынан куоракка сүүрэ барбыта, массыыналаах этэ. Онтон ол кыыһа кэлиитигэр ийэтэ манна хаама сылдьар. Ону көрөн соһуйуу буолта соһуйбута. Олох торуосканан сылдьар уонна олох бу киһи өтөҕүн эрэ хаамар киирбит киһи буоллаҕа дии. Бу хайдах да оннук буолбатах. Ити именно бу улахан мэһэйтэн бу киһи тылыттан өһөттөн киһи ыарахан хаҥатыттан умайыы дьайдары буолар. Тон этиэм этэ хомойуох иһин итинниктэр бааллар. Онон инник киһиэхэ куһаҕан тылы, куһаҕан санааны ыытар, хаҥарар сэттээх эмэлээх. Бу ыччаттарга, оҕолорго эргийэн кэлэн сөп, бэйэҕэ тиийбэтэҕинэ сөп. Ити устунан туох да үчүгэйэ суох. Ону кыайбыт-хоппут курдук сананаллар сорохтор. Ити тутатына дьоннук курдук көстөллөр. Онтон кэнники өттө бу уонунан сылларга киниэхэ хайдах дьайарын өйдөөбөккөлөр итинник быһыыланар дьон баар буолуохтарын сөп олоххо. Тугунан мээнэ быраҕаттарыман Ааннык олох сэттээх. Абааһы көрбүккүт иһин. Дьэ дьэ дьэ. Аймахтарга, оҕолорго иһин биир тыына ыарахан буолуон сөп. Ону инньэ диэн этэбин. Итинник баар. Бу үлэлээмин бэйэм инниктэр кытта элбэхтэ түбэстим, алтыстым ол иһин этэбин. Эрэ билигин оттон илбийээбитигэр киирэбит. Көнтүктүр. Бу мин эйигин курданаргар диэри диагноз оҥордум. Эйиэхэ буоллаҕына туох бронхальнай проблемалар киирэллэр эбит. Кэмиттэн кэмигэр тоҥноххуна хаттаххына ол оннук баар. Уонна хип билиҥҥи туруккар буоллаҕына нор норун ыарахаттар нор нор проблемата баар. Уонна атына үчүгэй ама. Итинник итинник баарлар. Бу барыта олох олорор киһи туох бэйэтин эйгэтинэн буоллаҕа дии. Өбүгэ күүһэ киирэр манна уонна энергетическэй туохтар туох диэн эттэххэ сигналлар нууччалыы эттэххэ дии энергетическэй холуйан энергия. Эн холобур бу киһи эр киһи аурата дьахтар киһи төһөлөөх күүстээх буо холуйана бу Хэтте уончаҕа уһунча эрэ бар хэтте бу аура радиоһа кэтитэ хэт ол аата ол улаханнык аччаан сылдьар эбиккин хэт тоҕо маннык буоларый бу ити мааҕын эппитим курдук араас дьайыылары кытта улахан ситимнээх хэт киһи холуура бу куоракка сылдьан социальнай транспорга автобуска эҥин киирэн сглаз хаалан кэбиһиэххэ зависть ылан кэбиһиэххэ. Итинник негативтэр элбээн бардахтар бу киһи туруга кута-сүрэ алдьанан кээһэнэн барар. Кэрэ аҥардар кэнэ холобура туохтарын аураларын кэтитэ Николай Иннокентьевич этэринэн сылык этэринэн 3 метр диэн дии. Онтон эр киһи кэнэ буолла 3 метртэн 5 метр тиийэ буолуон Эр киһи туга кута күстээх буолар хаһан баҕарар. Ити курдук этиллэр. Вот. Онон бу тоҕо маннык буолар диэтэххэ биһи харысхала сылдьабыт. Элбэх киһи сөп. Холобур, былыр биһиги өбүгэлэрбит хас биирдии аҕа уһугар ичээн, ойуун, удаҕан өбүгэлэрдээх буоллахпыт. Ол олор бу бэйэлэрин оҕолорун, аймахтарын, сиэттэрин, кэргэттэрин араҥаччылыы сылдьаллар, харысхал оҥоро сылдьаллар. Оччолорго дии. Онтон билигин бу маннык харысхалбыт көмүскэлбит суох. Холобур, мин көрбүт дьоммор барыларыгар кэлбит дьоммор күүстээх харысхал турар. Мин кэннибиттэн ханнык даҕаны бу ордук санааһын, тыл-өс бу киһиэхэ хотон киирбэтин диэн харысхал турара. Итинник буолла. Оччо дьэ элбэх киһи чөл туруктаах буолуота, чэгиэн-чэбдик буолуота, сахалар хайдыы тыы буолла. Инник санаам. Сөп. Дьэ. Дьэ, туох баар сиэр-туом оҥоһулунна диэбит курдук. Онтон дьэ, онтон биирдэ илбиһээҥҥэ киирэ буолуохпут. Бу тоноҕоһу уонна бу курданартан алларана бу кушетка көрүллэр. Хоккутар, хоккутан бүтэр. Олох бу сүһүөхтэр воспалениелаахтара сразу көстөр. Таһырхаан тыаһаан бардылар. Уонна гиккэһэ эмиэ туох. Бу мантан диагноз биир көрүҥэ быһаарыллыбытынан барар. Дэрдэ. Уҥа уҥа атаҕын бу бөтөҕөтө, нууччалыы саха икроножката уже күүрүүлээх сылдьар. Бу күүрүүнү остеопатия уонна массаж көмөтүнэн ылыллар.